Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Ziouv Tin-Hungh zeiz lungh zeiz ndau, ninh zeiz zuov nyungc-nyungc ga'naaiv. Ziex mienh maaih Ziouv nyei fangx-zeic, mienh maaih Ziouv hnamv haic baamh mienh. Zuiz bun mbuo caux Ziouv ngaengc jiex, weic zuiz mbuo dauh dauh zuov daaih. Tin-Hungh cingx bun ninh nyei Dorn, Yesu, daaih njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv Tin-Hungh aac, haih lungh ndiev mienh, haih lungh ndiev mienh. Ninh maiv oix bun, ninh maiv oix bun haaix dauh zuqc mietc, haaix dauh zuqc mietc. Sienx Yesu duqv yietc liuz maengc, Sienx Yesu duqv yietc liuz maengc. Ziouv Yesu yietc liuz hnamv mbuo, Ziouv Yesu yietc liuz hnamv mbuo. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv, maaih Yesu maaih yietc liuz maengc, maaih qiex nyei ziangh hoc maaih zaih, longc zuiz yiem, longc hnyouv sienx Ziouv. Sienx Yesu za'gengh longc haic. Yesu bun mbuo maaih lamh kaux. Ninh laengz gorngv ninh maiv guangc mbuo, oix dorh mbuo mingh taux tin-dorngh. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv Tin-Hungh aac, haih lungh ndiev mienh, haih lungh ndiev mienh. Ninh maiv oix bun, ninh maiv oix bun haaix dauh zuqc mietc, haaix dauh zuqc mietc. Sienx Yesu duqv yietc liuz maengc, sienx Yesu duqv yietc liuz maengc. Ziouv Yesu yietc liuz hnamv mbuo, Ziouv Yesu yietc liuz hnamv mbuo. Lungh ndiev nyungc-nyungc, lungh ndiev nyungc-nyungc, maaih lauh jiex nzengc, maaih lauh jiex nzengc. Mba'hnoi nyei jauv, mba'hnoi nyei jauv, maaih lauh zungv muangx, maaih lauh zungv muangx. Ziouv nyei waac yietc liuz yiem hnangv, Ziouv nyei waac yietc liuz yiem hnangv. Ziouv nyei hnamv maiv haih goiv yienc, Ziouv nyei hnamv maiv haih goiv yienc. Yie gengh oix ceng Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv Yesu, yie nyei Njoux Ziouv, yaac ceng Singx Lingh yiem yie nyei hnyouv, ceng Ziouv Tin-Hungh, Diex, Dorn, Singx Lingh. Yie gengh ceng meih weic meih puix duqv, meih ceix yie maaih meih nyei fangx-zeic, meih zuoqc yie yiem zuiz nyei buoz-ndiev, bun yie haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv, meih gengh longc haic bun yie, meih yietc liuz ziepc zuoqv hnamv yie mbuo. Yietc liuz maaih qaqv maaih lingc nyei Ziouv. Yiem jienv mingh, Tin-Hungh maiv goiv yienc, ninh hnamv mbuo yaac korv-lienh mbuo yietc liuz. Mbuo maiv maaih ziangh hoc yiem, Ziouv yietc liuz fih hnangv, ninh yietc liuz zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh gengh puix duqv mbuo ceng ninh weic ninh ceix mbuo. Tin-Hungh gengh puix duqv mbuo fu-sux ceng taaih laengz zingh, weic Ziouv gengh longx haic. Maiv maaih haaix nyungc beiv duqv Tin-Hungh gengh puix duqv ziex mbuo baaix ceng caux mbuo zaangc. Maaih ziangh hoc ziux ninh mbuo, Ziouv zoux torngv laangz dorngx, zoux ndaauv kaux zoux zien jauv bun mbuo yangh. Maaih ziangh hoc mbuo gengh longx, Ziouv yietc liuz caux yiem, ninh yietc liuz zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh gengh puix duqv mbuo ceng ninh weic ninh ceix mbuo. Tin-Hungh gengh puix duqv mbuo fu-sux ceng taaih laengz zingh, weic Ziouv gengh longx haic. Maiv maaih haaix nyungc beiv duqv Tin-Hungh gengh puix duqv ziex mbuo baaix ceng caux mbuo zaangc. Hnangv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, heuc mbuo daux Ziouv, ninh cing-nzengc, mbuo yaac oix zuqc cing-nzengc. Mbuo zoux Ziouv nyei naamh nyouz, maaih fiem-fingx hnangv ninh, ninh yietc liuz zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh gengh puix duqv mbuo ceng ninh weic ninh ceix mbuo. Tin-Hungh gengh puix duqv mbuo fu-sux ceng taaih laengz zingh, weic Ziouv gengh longx haic. Maiv maaih haaix nyungc beiv duqv Tin-Hungh gengh puix duqv ziex mbuo baaix ceng caux mbuo zaangc. Tin-Hungh gengh puix duqv ziex mbuo baaix ceng caux mbuo zaangc. God, thank you for today, God. Thank you for who you are, Lord. You're the King of kings and the Lord of lords. You're the one true God that we worship. May the words that we speak, may the song that we sing, Lord, worship you and honor you. May our lives, Lord, worship you. May our lives, Lord, draw others to come to know you, Lord. God, we can't do anything without you in our lives, and we can't do anything without you being the person that lead our lives, God. So we surrender to you, Lord. We surrender to your guidance. We surrender our lives, our time, our money, the blessing that you give to glorify you and to honor you. พระเจ้าขอบคุณในวันนี้ สรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ สรรเสริญพระเจ้าที่มั่นคง ขอให้ชีวิต จิตใจ ทุกสิ่งทุกอย่าง สรรเสริญพระเจ้า ขอลูกของพระองค์อยู่เพื่อจะสรรเสริญพระเจ้า เพื่อจะยกย่องพระเจ้า God, we thank you for today. In your name we pray. Amen. Yie maiv nyei laengz, yie nyei Njoux Ziouv, yie maiv nyei nyiemc Yesu, yie longc nzengc-nyouc zunc Ziouv nyei leiz, bun mienh buatc ninh nyei njang. Kungx Yesu hnangv zoux yie nyei Ziouv, yie kungx kaux ninh ganh hnangv. Ninh maiv haih bun yie buangh zuqc nyei, maiv haih bun yie Tin-Hungh nyei juoqc setv da'nyeic ginc. Tin-Hungh se maiv goiv yienc oc. Mbuo juangc jienv hoqc taux nor hoc dauh Tin-Hungh nyei juoqc setv benx da'nyeic ginc ih hnoi. Tin-Hungh ninh mv goiv yienc oc. Maaih buo yiemc Ging-Sou mbuo jiez gorn mbuo doqc, Maa^laa^ki Sou da'faam zaang da'luoqc yiemc, Hipv^lu Sou da'luoqc zaang 17 yiemc, Hipv^lu Sou 13 zaang da'betv yiemc. Yie doqc mbuo mangc jienv oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Maa^laa^ki Sou da'faam zaang da'luoqc yiemc. Yietc zungv Ging-Sou gorngv taux gorngv Tin-Hungh mv goiv yienc. Maa^laa^ki Sou da'faam zaang da'luoqc yiemc gorngv, O Yaakopv nyei zeiv-fun aah! Ziouv, yie Ziouv maiv goiv yienc. Weic naaiv meih mbuo cingx maiv zuqc mietc nzengc. Tin-Hungh gorngv ninh mv goiv yienc ninh laengz nyei ngaengc waac bun taux ninh mbuo daaih oc. Weic naaiv ninh mbuo se mv zuqc mietc. Hipv^lu Sou da'luoqc zaang 17 gorngv Tin-Hungh oix bun dongh oix zipv ninh laengz bun wuov deix mengh mengh nyei hiuv duqv ninh nyei za'eix yietc liuz maiv goiv yienc. Weic Tin-Hungh maiv goiv yienc, ninh nyei za'eix yietc liuz maiv yienc. Ninh nyei waac yietc liuz maiv yienc. Weic naaiv oc, ninh cingx daaih ziangv jienv ninh ganh laengz waac. Mbuo mienh nyei waac gorngv ziangv jienv ninh ganh oc. Maaih leiz gorngv naaiv Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac, Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac yietc liuz maiv yienc. Hipv^lu Sou 13 zaang da'betv yiemc oc, Yesu gorngv, Ging-Sou ninh gorngv taux Hipv^lu gorngv taux Yesu oc, Yesu Giduc maiv goiv yienc, a'hnoi, ih hnoi, yietc liuz fih hnangv. Mbuo sienx Yesu mienh oc, se gorngv mbuo haih zaangc duqv haih yienc nyei ga'naaiv nyei fai oc? Haih zaangc duqv haih yienc nyei zienh nyei fai oc? Yienc nyei ga'naaiv mbuo mv haih zaangc, mbuo zuqc zaangc dongh mv haih yienc wuov dauh. Mv haih yienc wuov dauh naaic ninh gorngv nyei, ninh zoux nyei, ninh mv yienc, mbuo se haih kaux duqv wuonv, se haih bangc kaux ninh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux ndaangc mbuo doqc Ging-Sou, muangx muonc deix Ging-Sou nyei eix leiz oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Laengz zingh yie mbuo sienx wuov dauh Tin-Hungh ninh yietc liuz maiv goiv yienc. Weic zuqc ninh mv goiv yienc, yie mbuo haih bungx hnyouv ninh, haih bangc kaux ninh, haih sienx ninh gorngv nyei waac, Zaangc Diex. Zaangc Diex, yie mbuo yiem naaiv baamh gen zeix nyei nyungc-nyungc yienc jienv mingh. Maaih deix yienc longx, maaih deix yienc waaic. Mv baac meih dongh yietc liuz ziangh jienv dauh Tin-Hungh, maiv maaih gorn, maiv maaih setv mueiz. Meih dongh zeix nyungc-nyungc wuov dauh. Meih zoux nyungc-nyungc nyei gorn. Meih maiv goiv yienc. Weic naaiv, Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh meih nyei en-zingh. Yie mbuo haih dongh zaangc zien wuov dauh Ziouv, zaangc nduqc dauh Ziouv, zaangc dongh zeix yie mbuo daaih wuov dauh Ziouv. Zeix nyei baamh mienh, zeix nyei zuiz-mienh, haih zieqv duqv yaac haih nzuonx daaih sienx kaux zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv, gengh benx longx jiex nyei fuqv yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, dorh yie nzuih gorngv nyei waac bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac. Ei jienv Ziouv nyei waac bun yie haih porv duqv Ziouv nyei waac mengh daaih bun Ziouv nyei mienh yiem naaiv, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Ziouv nyei juoqc setv. Weic ninh mbuo hiuv duqv Ziouv liuz, ninh mbuo gengh gauh haih hnamv Ziouv. Weic ninh mbuo hnamv Ziouv nyei mienh, ninh mbuo gengh gauh haih ei Ziouv yiem ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Tin-Hungh ninh ganh gorngv oc, ninh maiv goiv yienc. Tin-Hungh gorngv, Yie Ziouv maiv goiv yienc. Maa^laa^ki Sou da'faam zaang da'luoqc yiemc. Tin-Hungh nyei juoqc setv fiem-fingx naaic mv goiv yienc, weic zuqc Tin-Hungh se dunh yunh, ninh maiv zuqc yienc. Mbuo baamh mienh oc, mbuo zuqc yienc jienv mingh, weic zuqc mbuo zuiz-mienh. Mbuo zuqc yienc sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo zuqc yienc zuangv Yesu Giduc camv jienv mingh. Mbuo zuqc yienc, oix zuqc simv zoux waaic nyei sic, oix zuqc zoux waaic nyei sic zoqc jienv njiec, oix zuqc zoux longx nyei sic camv jienv faaux. Tin-Hungh naaic ninh mv zuqc yienc oc. Ninh mv yienc, ninh mv yienc gorngv gauh longx deix. Tin-Hungh mv zuqc yienc gorngv ninh yienc daaih gauh longx deix. Weic zuqc yienc nyei naaic, haaix nyungc yienc naaic, zuqc yienc daaih gauh longx deix, yienc daaih gauh waaic deix. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh dunh yunh naaic ninh mv zuqc yienc. Tin-Hungh naaic ninh mv yienc ninh nyei za'eix, ninh mv yienc ninh laengz nyei waac, ninh mv yienc ninh zoux nyei sic, ninh mv yienc ninh gorngv nyei waac. Naaiv hnangv nor, fiev Hipv^lu Sou mienh gorngv Yesu Giduc maiv goiv yienc a'hnoi, ih hnoi, yietc liuz fih hnangv nyei. Yiem Hipv^lu Sou 13 zaang da'betv yiemc. Mv deix Ging-Sou naaiv yie gorngv camv nyei weic bun mbuo oix zuqc jangx mv deix Ging-Sou. Weic zuqc Yesu ninh mv goiv yienc oc, mbuo haih bungx hnyouv ninh, bungx hnyouv maiv goiv yienc nyei waac. Mbuo baamh mienh aah, mbuo goiv yienc, aqc duqv bun mbuo bungx hnyouv goiv yienc nyei sic. Mbuo laengz nyei, mbuo mv ei jienv zoux yaac maaih nyei. Maaih deix mbuo laengz nyei, mbuo oix zoux nyei, mbuo yaac zoux mv duqv yaac maaih nyei. Mbuo baamh mienh hnangv nor oc. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh mv hnangv nor. Tin-Hungh naaic mbuo buatc oc, ninh laengz nyei, ninh ei jienv zoux. Mv gorngv ziangh hoc jiex ndongc haaix lauh, m'daaih ninh laengz jienv daauv doix mienh zoux zuiz, ninh laengz jienv oix bun ninh Dorn Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh daaih njoux mbuo, gengh ei jienv naaic 2000 hnyangx jiex daaih, gengh ei jienv naaic cuotv daaih. Mv gunv ninh mbuo zuqc zuov mbu'ziex cin hnyangx, Tin-Hungh laengz naaic ninh ei jienv zoux. Mbuo buatc jiex oc, mbuo buatc yiem naaiv deic-bung naaiv jien fouv ninh mbuo oix zoux jien oc, ninh mbuo laengz ziex nyungc. Meih ginv yie daaih zoux jien nor, yie laengz bun lungh bun ndau meih. Mbuo haiz oc, Meiv Guoqv deic-bung nyei jien, ninh mbuo gorngv ninh mbuo laengz bun nyungc-nyungc dongh meih qiemx zuqc nyei meih. Mv baac zien-zien nor mbuo naaic gaax, meih hnangv haaix noic duqv mv deix bun mv deix sic yie mbuo? Meih hnangv haaix maaih nyaanh bun mv deix yie mbuo? Hnangv nor mbuo ziex duqv mi'aqv. Weic zuqc baamh mienh ninh mbuo laengz ziex nyungc nyei, ninh mbuo oix zoux jien, ninh mbuo laengz nyungc-nyungc, ninh mbuo laengz duqv nyei. Mv baac ninh mbuo duqv zoux jienv jien, ninh mbuo mv haih ei jienv ninh mbuo laengz zoux nyei. Mv baac Yesu se ziepc zuoqv nyei, ninh hnangv haaix nor gorngv, ninh hnangv haaix nor laengz, ninh ei nzengc ninh zoux nyei. Ninh gengh ziepc zuoqv nyei bun mbuo jiex daaih nyei ziangh hoc. Ih hnoi ninh yaac ziepc zuoqv nyei bun mbuo. Wuov nzunc hnoi nor, nqa'haav hingv dongh mv gaengh cuotv nyei ziangh hoc ninh yaac ziepc zuoqv nyei bun mbuo, yiem hoz nqaang, yiem nqa'haav hingv nyei ziangh hoc. Mv dauh Tin-Hungh naaiv mbuo se daaih gorngv ninh mv goiv yienc. Yiem Siang-Ngaengc Waac Baulo ninh gorngv ninh bungx hnyouv Ziouv weic zuqc Ziouv se ziepc zuoqv nyei yiem ninh gorngv nyei waac, ninh laengz nyei ngaengc waac. Mbuo haih bungx hnyouv ninh, haih bangc ninh. Mv gunv gorngv yiem naaiv seix zaangc mbuo buangh haaix nyungc sic. Ging-Sou ninh gorngv jienv, Baulo ninh gorngv yiem Lomaa Sou 8 zaang, yiem 28 mingh taux 39 yiemc ninh gorngv, yiem naaiv baamh gen naaiv mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, ngorc hnaangx nyei sic, kouv naanc, zuqc mienh hoic, zuqc mienh zeix, zuqc mienh ging-borqc, zuqc mienv hoic, zuqc daic nyei jauv, mv gunv hnangv nor baac, mv gunv mbuo buangh nyei naaiv hnangv nor baac, mbuo ganh nyei maengc naaic, mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh ninh mv goiv yienc. Mv gunv gorngv a'hnoi jiex daaih nyei sic, ih hnoi fai njang hnoi mv gaengh cuotv nyei sic, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ninh mv goiv yienc aqv, mbuo haih bungx hnyouv duqv ninh. Ninh gorngv mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun ninh mv hnamv mbuo. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo nor, nyungc-nyungc sic cuotv daaih bun mbuo dongh hnamv nyei mienh aqv, ninh bun longx nyei sic. Mbuo nyei m'zing mbuo mangc naaic buatc haaix jangx mv zeiz longx nyei sic, mv baac Tin-Hungh nyei m'zing mangc taux bun mbuo naaic longx nyei sic, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv jiex daaih nyei ziangh hoc, mbuo mv hiuv duqv ih hnoi nyei, mbuo mv hiuv duqv njang hnoi sic. Deix baav longx nyei sic bun mbuo, mbuo zungv mv hiuv duqv. Mv baac Tin-Hungh ninh hiuv nzengc. Tin-Hungh naaic ninh bun longx nyei sic mbuo. Ging-Sou ninh gorngv yietc zungv longx nyei sic naaic yiem Tin-Hungh bun daaih. Hnangv nor mbuo gengh haih bungx hnyouv duqv mv dauh Tin-Hungh, weic zuqc ih jaax hnoi mbuo buatc nyungc-nyungc yienc jienv mingh, mv baac mbuo nyei Tin-Hungh nyungc-nyungc maiv goiv yienc. Gorngv taux yienc nor, mbuo laaic duqv baengc yienc lungh ndiev fai orqc? Baengc yienc lungh ndiev yiem maaih dauh janx-doic ninh gorngv, O, weic baengc Meiv Guoqv deic-bung saeng-eix ndortv. Yietc hnoi ninh ndortv 2000 nor, ninh hnangv naaiv gorngv orqc. Yie mbuo kuh jatv nyei orqc. Weic zuqc maaih dauh janx ninh gorngv ninh oix zoux hungh nor. Ninh oix zoux hungh nor, yietc dauh benx nyei mienh naaiv lungh ndiev ninh oix zoux hungh nor. Mv dauh janx ninh gorngv ninh yietc hnoi ninh ndortv 12 billion nyaanh. Yietc hnoi hnangv orqc, ndortv ndongc naaic camv. Mbuo buatc orqc, gengh hnamv zaaic nyei. Mv dauh lov naaiv ninh benx yietc dauh mienh. Mbuo buatc orqc, ninh dorh ninh nyei nyaanh daaih mv gaengh zuqc zoux ziex nyungc commercial daaih bun mbuo mangc. Gorngv nyei eix leiz bun mbuo mangc taux mv maaih haaix nyungc kaux duqv wuonv. Mv gunv mv dauh lov naaiv zoux domh saeng-eix nyei mienh. Yietc hnoi ninh ndortv naaic camv. Naaiv mv zuqc yie gorngv orqc, mbuo bieqc mingh mangc news maah. Ninh gorngv ndaangc wuov hnoi orqc, ninh maaih 64 billion nyaanh. Mv baac liuz saeng-eix ndortv yietc hnoi liuz orqc, maaih 52 hnangv. Ninh ndortv ndongc naaiv camv yietc hnoi orqc, liuz nyei janx-doic gorngv ninh ndortv 2000 zungv haiz caux ninh auv mv benx yiem nzengc weic zuqc ninh mbuo mienh jomc mienh. Mv baac mv dauh lov ndortv ndongc naaiv camv, mbuo baamh mienh mbuo hnamv zaaic. Nor nyungc-nyungc yienc jienv mingh, mv baac kungx Ziouv mv goiv yienc. Weic naaiv mbuo haih bungx hnyouv ninh taux njang hnoi nyei sic, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv ninh zoux jiex daaih nyei sic, ih hnoi ninh zoux nyei sic, mbuo haih bungx hnyouv ninh taux hoz nqaang nyei sic, taux nqa'haav hingv nyei sic. Mv gunv mbuo longc haaix joux waac gorngv aqv baac, njang hnoi sic, hoz nqaang sic, nqa'haav hingv nyei sic fih hnangv nyei orqc. Mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh nyei. Da'yietv nyungc orqc, mbuo hoqc taux Tin-Hungh maiv goiv yienc nyei eix leiz. Tin-Hungh maiv goiv yienc ninh dunh yunh nyei juoqc setv, dunh yunh nyei fiem-fingx, dunh yunh nyei mouz deic, dunh yunh nyei laengz nyei ngaengc waac. Tin-Hungh maiv goiv yienc mv deix. Tin-Hungh naaic ninh mv goiv yienc ninh nyei dunh yunh nyei fiem-fingx, weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh dunh yunh. Ninh nyei juoqc setv naaic dunh yunh, ninh nyei fiem-fingx naaic dunh yunh, ninh nyei mouz deic naaic dunh yunh, ninh laengz nyei ngaengc waac naaic dunh yunh, ninh zoux nyei sic dunh yunh. Weic mv deix sic naaiv Tin-Hungh ninh maiv goiv yienc. Yie doqc Ging-Sou camv nyei, mbuo koi mv hingh nor mbuo muangx Ging-Sou nyei waac duqv mi'aqv. Saauv Mienh Sou 23 zaang 19 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh maiv zeiz mienh, ninh maiv gorngv-baeqc, ninh yaac maiv zeiz baamh mienh, ziouc maiv zuqc goiv za'eix. Gorngv liuz nyei waac ninh maiv zeiz oix ei jienv ninh zoux fai? Ninh laengz nyei waac ninh maiv zeiz oix zoux ziangx fai? Zeiz nyei. Naaiv naaic Saauv Mienh nyei Sou 23 zaang 19 naaic ninh gorngv, Tin-Hungh naaic mv zeiz hnangv mbuo baamh mienh. Mbuo baamh mienh naaic mbuo gorngv liuz mbuo yaac mv haih ei jienv zoux. Oix ei nyei maaih deix mbuo yaac zoux maiv duqv. Mbuo yienc, weic zuqc mbuo zuiz-mienh oc, mbuo maaih gorn, mbuo yaac maaih setv mueiz yiem naaic mbu'ndongx naaic mbuo zuqc yienc. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh dunh yunh ninh mv zuqc yienc. Ninh mv zeiz baamh mienh hnangv mbuo nor. Ninh mv zuqc goiv za'eix. Mbuo naaic mbuo zuqc goiv za'eix oc. Baamh mienh naaic mbuo zuqc goiv za'eix weic zuqc nzunc baav naaic mbuo mv bieqc hnyouv nzengc sic. Liuz mbuo duqv siang information, siang za'eix daaih liuz mbuo gorngv, Ov, yie zuqc goiv nyei za'eix. Zinh ndaangc yie hnangv nor zoux, ih zanc naaic yie zoux dorngc lauh haic aqv. Liuz yie zuqc hnangv nor zoux za'eix, yienc za'eix. Baamh mienh naaic zuqc hnangv nor nyei oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Goiv mbuo naaic mbuo baamh mienh mv daan gorngv naaic hnangv oc. Ninh, Tin-Hungh naaic ninh ei jienv ninh nyei za'eix zoux, ninh mv zuqc goiv. Ninh dunh yunh nyei za'eix. Ninh hiuv duqv nyungc-nyungc nzengc, ninh ei jienv ninh nyei za'eix zoux. Hnangv mbuo nor, Tin-Hungh naaic ninh nyungc-nyungc ei jienv ninh nyei za'eix zoux ziangx. Mbuo naaic maaih ziex nzunc mbuo oix zoux nyei, mbuo yaac zoux maiv ziangx. Weic zuqc mbuo baamh mienh, mbuo zuiz-mienh, mbuo ndongc haaix oix mv baac mbuo zoux mv ziangx yaac maaih nyei yiem mbuo nyei maengc. Singx Nzung Sou 18 zaang 31 gorngv, Cuotv liuz Ziouv haaix dauh zoux Tin-Hungh? Cuotv liuz mbuo nyei Tin-Hungh haaix dauh haih benx wuov norm la'bieiv? Mbuo mienh nyei waac naaic gorngv taux la'bieiv joux waac naaic, maaih eix leiz gorngv wuonv, maaih eix leiz gorngv maiv tiuv, maaih eix leiz gorngv maiv yienc. Naaiv naaic fangx naaic mbuo zuqc mangc taux gorngv Tin-Hungh zoux mbuo nyei la'bieiv naaic hnangv nor, mbuo zuqc mangc taux hnangv yiem wuov koiv nor. Koiv naaic maaih wuom-laangc faaux daaih oc, wuom-laangc faaux daaih seix gorx zuqc nie naaic ninh ndutv nzengc, nie naaic ninh haih ziex nyungc la'bieiv-dorn haih taanx nzengc oc. Mv baac domh la'bieiv yiem jienv wuov koiv-hlen naaic, wuom zuqc ndongc haaix camv, maaih haaix nyungc sic zuqc ndongc haaix maac, mv baac norm la'bieiv naaic maiv yienc. Hnangv mbuo yiem wuov ndoqv mbuo buatc oc, ndoqv naaic mbuo buatc maaih norm domh la'bieiv yiem jienv ndoqv oc, mbuo buatc wuom jiex ga'hlen, wuom zuqc simv norm la'bieiv jiex ninh la'bieiv ga'hlen, maaih eix leiz naaic hnangv nor oc. Tin-Hungh naaic ninh mv yienc, mv gunv lungh ndiev mienh yienc jienv mingh, mv gunv haaix nyungc sic yienc jienv mingh oc, mbuo buatc taux Tin-Hungh ninh maiv goiv yienc, ninh wuonv. Weic naaiv mbuo haih kaux duqv ninh. Singx Nzung Sou 33 zaang 11 yiemc gorngv, Ziouv caangh laangh nyei waac yietc liuz yiem. Ninh nyei hnyouv hnamv cuotv nyei za'eix yiem taux maanc gouv maanc doic. Singx Nzung Sou 33 zaang 11 yiemc ninh oc, Tin-Hungh nyei za'eix naaic yietc liuz yiem. Tin-Hungh naaic ninh mv zuqc gorngv, Ov, hnangv mbuo baamh mienh oc, yie maaih nyungc za'eix daaih, mv lauh yie zuqc tiuv nyungc za'eix, weic zuqc yie maaih nyungc siang-sic yie hoqc daaih liuz zuqc tiuv. Weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh dunh yunh. Ninh mv zuqc haaix nyungc siang oc, liuz nor ninh za'eix naaic dunh yunh nyei za'eix. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv, Ziouv nyei caangh laangh nyei waac naaic yietc liuz yiem. Ninh nyei hnyouv hnamv cuotv nyei za'eix naaic taux maanc gouv maanc doic. Tin-Hungh naaic ninh mv zuqc tiuv za'eix. Mv zeiz hnangv mbuo mienh nor, mbuo gorngv mbuo baamh mienh mbuo zuqc tiuv. Singx Nzung Sou 127 gorngv, Mv baac meih zanc-zanc hnangv loz nor, meih nyei hnyangx-daauh yietc liuz maiv haih nzengc. Mbuo baamh mienh oc, mbuo maaih hnoi cuotv seix, maaih hnoi nzuonx seix. Mbuo maaih gorn, mbuo yaac maaih setv mueiz, mbuo se daaih zuqc yienc. Yiem naaic mbu'ndongx nyei ziangh hoc mbuo zuqc yienc. Maaih deix yienc longx, maaih deix yienc waaic. Mbuo zuqc yienc nyei naaic mbu'ndongx naaic oc hnangv nor. Sienx Ziouv nyei mienh mbuo horpc zuqc yienc mingh gan zuangv Tin-Hungh camv jienv mingh zoux longx nyei sic. Mv baac mbuo buatc Tin-Hungh naaic ninh mv maaih gorn, mv maaih setv mueiz, ninh zoux gorn oc. Liuz naaic ninh, mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei yiem naaiv naaic, ninh hnangv loz wuov nor, mv maaih haaix nyungc nzengc. Mv zeiz hnangv mbuo nor, mbuo nyei ziangh hoc naaic nzengc jienv mingh. Maaih deix mbuo gorngv mbuo gox jienv mingh nor, gorngv daaih kuh muangx nyei oc. Mv baac zien naaic mv zeiz mbuo gox jienv mingh, mbuo daic jienv mingh. Mbuo hiuv duqv mbuo nyei sin zaangc nyei jauv nor, mbuo nyei sin naaic daic jienv mingh. Zinh ndaangc nor maaih ziex nyungc dongh mbuo haih zoux nyei, ih zanc mbuo sin daic jienv mingh. Maaih norm ziangh hoc mbuo oc, taux mbuo nzuonx seix ziangh hoc, zaih dangh nziouv zanc hnangv. Mv baac Tin-Hungh naaic oc, mv zeiz hnangv naaic. Singx Nzung Sou 110 oc, da'feix yiemc ninh gorngv, Ziouv laengz ngaengc waac gorngv, Nqa'haav zungv maiv tiuv hnyouv. Meih yietc liuz zoux sai mienh hnangv Me^ki^saa^ndekc wuov nyungc sai mienh nor. Tin-Hungh gorngv mbuox taux oc, Tin-Hungh gorngv nyei waac, laengz nyei waac, ninh gorngv, Meih mbuo nyei douh zong oix zuqc hnangv nor, gengh hnangv nor. Naaiv se gorngv mbuo mangc taux nor, mv gunv mbu'ziex baeqv hnyangx jiex liuz, hnangv yie loc gorngv nor, se gorngv Tin-Hungh gorngv hnangv nor liuz, mv gunv ziangh hoc jiex ndongc haaix lauh baac, wuov nyungc sic cuotv daaih doix jienv yietc mou yietc setv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Hipv^lu Sou da'luoqc zaang 17 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh oix bun dongh oix zipv ninh laengz nyei wuov deix mengh mengh nyei hiuv duqv ninh nyei za'eix yietc liuz maiv goiv yienc. Tin-Hungh nyei za'eix yietc liuz maiv goiv yienc. Maiv gunv baamh mienh ninh mbuo yienc jienv mingh, Tin-Hungh nyei za'eix bun taux mbuo baamh mienh naaic maiv goiv yienc. Tin-Hungh yiem loz-ngaengc waac dauh Tin-Hungh, m'daaih dongh siang-ngaengc waac dauh Tin-Hungh. Cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh yiem loz-ngaengc waac daaih, cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh yiem siang-ngaengc waac. Naaiv mbuo buatc oc, Tin-Hungh nyei za'eix bun taux mbuo baamh mienh naaic maiv goiv yienc. Weic naaiv Tin-Hungh nyei waac naaic maiv goiv yienc. Weic naaiv mbuo se doqc Ging-Sou nyei waac, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac naaic maiv goiv yienc. Ninh laengz nyei ninh gengh ei jienv zoux. Maa^laa^ki Sou 3 zaang 6 ninh gorngv, O Yaakopv zeiv-fun aah! Ziouv ninh maiv goiv yienc. Weic naaiv mbuo cingx maiv zuqc mietc. Mbuo zuqc mv zuqc mietc nzengc oc. Zoux haaix nyungc Tin-Hungh mv mietc nzengc mbuo oc? Da'hnangv Tin-Hungh mv mietc nzengc I^saa^laa^en Mienh, zoux haaix nyungc mbuo zoux zuiz liemh zeih mv king daic wuov ndau? Zinh ndaangc dauh doix mienh mbuo buatc taux maaih camv nyei yiem jiu-baang, maaih doix mienh nor ninh mbuo gorngv-baeqc nduov Tin-Hungh oc. Maaih dauh mienh ninh maaic ndau, ninh mbuo heuc Mbaa^naa^mbatc, ninh maaic duqv ndau daaih fongc horc nzengc Tin-Hungh. Mienh a'hneiv gorngv ninh, ceng ninh. Maaih i hmuangv mienh oc, ninh mbuo maaic ndau daaih, ninh mbuo nzepv deix nyaanh cuotv daaih, mv baac ninh mbuo oix mienh ceng ninh mbuo. Ninh mbuo gorngv mbuox mienh gorngv, ninh mbuo caangh laangh daaih gorngv, mbuo mv maaic duqv mbuoqc naaiv. Mv baac za'gengh ninh mbuo maaic duqv gauh camv, mv baac ninh mbuo mbuox mienh gorngv, yie mbuo maaic duqv mbuoqc naaiv. Gorngv ninh mbuo fongc horc nzengc mi'aqv, liemh zeih king daic nzengc i dauh. Zoux haaix nyungc ih zanc mbuo hnangv nor, mbuo gorngv-baeqc nduov Tin-Hungh nyei mienh mbuo mv king daic wuov ndau oc. Mbuo buatc yiemc Ging-Sou aqv oc. Tin-Hungh ninh mv goiv yienc. Ninh hnyouv ndaauv bun mbuo naaic mv goiv yienc. Hnangv nor mbuo se daaih mv liemh zeih king daic norm ziangh hoc. Mbuo se haih yiem jienv naaiv oc, mbuo se haih duqv ziangh maengc nyei naaiv. Weic ninh nyei mercy oc, Baulo ninh gorngv, weic Tin-Hungh korv-lienh mbuo, yie ziouc tov meih mbuo zorqv mbuo ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv, mv baac hnangv maaih maengc nyei, mv baac mbuo buatc ziec nyei ga'naaiv naaic nzengc daic nyei saeng-kuv oc, mv baac Tin-Hungh oix bun mbuo ziec dongh mbuo ziangh jienv nyei, heuc mbuo fongc horc mbuo ganh nyei maengc bun Tin-Hungh. Naaiv hnangv nor, Tin-Hungh mbuo mv zuqc mietc nzengc naaic weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Hipv^lu Sou 13 zaang 8 yiemc oc, weic zuqc Tin-Hungh ninh mv goiv yienc. Zoux haaix nyungc I^saa^laa^en Mienh ziex nzunc oc, 900 hnyangx mbuo mangc dongh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, taux ninh mbuo zuqc mingh zoux nouh yiem Mbaa^mbi^lon Zingh nyei deic-bung, 900 hnyangx nyei naaic mbu'ndongx naaic ninh mbuo zoux zuiz. Zoux zuiz zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, ninh mbuo nyiemc zuiz, Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo nzuonx daaih. Zoux zuiz, zoux zuiz, zoux zuiz, dorh ninh mbuo fu'jueiv mingh ziec, dorh ninh mbuo mingh zaangc zienh, zoux ziex nyungc orqv sic. Hungh yiem ninh mbuo deic-bung dorh ninh mbuo mingh zaangc zienh, dorh baeqc fingx mingh zoux waaic, zoux gorx taux waaic gorx, ninh mbuo ganh zouv ninh mbuo ganh fu'jueiv nyanc. Tin-Hungh donv ninh mbuo 40 hnyangx mbuox ninh mbuo goiv hnyouv, goiv hnyouv, mbuo mv goiv hnyouv mbuo zuqc zoux kouv. 40 hnyangx ninh mbuo mv muangx waac, Tin-Hungh bun win-wangv weih gormx ninh mbuo 18 hlaax nyieqc mv maaih ga'naaiv nyanc. Fu'jueiv nzuih nqaai nzengc, liemh wuom mv maaih hopv. Ninh mbuo nyanc ninh mbuo ganh fu'jueiv. Tin-Hungh zorqv ninh mbuo zoux nouh, ninh mbuo corc mv goiv hnyouv guangc zuiz, corc aengx guaix Tin-Hungh, nqemh ninh mbuo domh mienh nyanc ga'naaiv-sui. Ninh mbuo se daaih nyaah njienx. Tin-Hungh gorngv mv zeiz, mbuo ganh zoux zuiz, mbuo ganh zuqc dingc. Tin-Hungh dorh ninh mbuo zoux nouh, 70 hnyangx zoux nouh. Kouv gorx ninh mbuo nyei jien zuqc daix nzengc, hungh nyei dorn zuqc daix nzengc, ninh mbuo hungh zuqc m'zing gueix cuotv daaih dorh jienv mingh zoux nouh. Baeqc fingx zuqc kouv zuqc zeix. Liuz ninh mbuo heuc taux Tin-Hungh, Tin-Hungh aengx ken ninh mbuo nzuonx daaih. Yiem naaic daaih taux ih zanc oc, yiem naaic mingh liuz 500 hnyangx liuz, Yesu doz benx dauh baamh mienh. Yiem Yesu doz benx dauh baamh mienh 2000 hnyangx jiex daaih, m'fingx mienh oc, ninh mbuo jamv deix fingx aqv, I^saa^laa^en Mienh. Maaih camv mienh ninh mbuo corc mv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo mv zaangc zienh. Ninh mbuo mv nyanc ninh mbuo fu'jueiv hnangv zinh ndaangc ninh mbuo zoux nor, mv dorh ninh mbuo fu'jueiv mingh ziec zienh. Zinh ndaangc naaic m'fingx mienh naaic Tin-Hungh ginv ninh mbuo daaih oc, bun mienh mangc taux ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh. Mangc taux ninh mbuo nor buatc Tin-Hungh nyei en, buatc Tin-Hungh njang-laangc bun taux ninh mbuo, mv baac ninh mbuo zoux waaic gorx liuz ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv dauh Tin-Hungh naaiv ninh mv goiv yienc oc. Mbuo mv zuqc mietc nzengc naaic, weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Naaiv naaic nduqc nyungc hnangv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh korv-lienh bun taux mbuo, mbuo mv duqv la'kuqv naaic oc. Mbuo haih zueiz jienv naaiv ih hnoi naaic weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Mbuo maaih maengc maaih qiex naaic weic zuqc ninh korv-lienh mbuo. Mv zeiz mbuo zic duqv, mv zeiz mbuo zornc duqv, zeiz mbuo bietv duqv. Maiv goiv yienc yietc nyungc oc. Yietc nyungc mv goiv yienc naaic, Tin-Hungh naaic ninh mv goiv yienc biux mengh oc, bun cing zeix daaih caux zeix nyei nyungc-nyungc naaic mv fih hnangv. Janx nyei waac gorngv zeix daaih nyei ga'naaiv naaic nyungc-nyungc goiv yienc nzengc. Mv baac zeix daaih wuov dauh Ziouv Tin-Hungh naaic ninh mv goiv yienc. Naaiv bun cing mbuo mangc taux zeix daaih nyei caux zeix wuov dauh Ziouv mv fih hnangv. Tin-Hungh se maiv maaih haaix nyungc ndorqc, maiv maaih haaix nyungc beiv, maiv maaih gorn yaac maiv maaih setv mueiz. Ninh yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Yaagorpc Sou 1 zaang 17 yiemc hnangv naaiv gorngv, yietc zungv longx nyei, dunh yunh nyei zingh nyeic yiem tin-dorngh njiec daaih, se Tin-Hungh dongh zeix lungh, zeix nyungc-nyungc njang wuov dauh ceix, gorngv ceix bun mbuo. Ninh yietc liuz maiv goiv yienc yaac maiv guinh dongz taux haaix nyungc, maiv maaih haaix nyungc guinh tongx taux ninh. Maaih leiz gorngv mv dauh Tin-Hungh nor ninh mv goiv yienc, mv maaih nyungc yienc taux. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux cing nyei kungx Ziouv ganh bun mbuo haih hiuv duqv ninh ganh. Ninh biux mengh ninh ganh yiem Ging-Sou. Mbuo zeix daaih nyei mienh aah, mbuo mv haih hiuv duqv zeix dauh Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo buatc lungh ndiev mienh cuotv liuz ninh mbuo doqc Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo lorz nyungc daaih zaangc, lorz nyungc zienh daaih zaangc, ninh mbuo ndongc haaix lorz ninh mbuo lorz mv buatc. Mv gunv gorngv ninh mbuo zaangc ziex baeqv nyungc zienh, ziex ziux nyungc zienh, ninh mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Gunv gorngv mingh gorngv daaih, daaih zaangc wuov dauh naaic daaih mienv oc, ninh mbuo mv zaangc Tin-Hungh, daaih zaangc mienv nyei hungh. Ging-Sou mengh nyei gorngv Tin-Hungh naaic ninh maiv goiv yienc. Tin-Hungh naaic ninh maiv haih yienc ninh nyei juoqc setv, maiv haih yienc ninh nyei fiem-fingx, maiv haih yienc ninh nyei mouz deic, maiv haih yienc ninh laengz nyei ngaengc waac, maiv haih yienc oc ninh bun nyei. Tin-Hungh naaic ninh mv yienc deix oc. Ninh cing-nzengc, ninh maiv haih zoux maiv cing-nzengc nyei. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor. Tin-Hungh naaic ninh mv haih yienc ninh juoqc setv, mv haih yienc ninh nyei fiem-fingx, mv haih yienc ninh laengz nyei ngaengc waac, mv haih yienc ninh bun nyei naaic. Naaiv nyungc zeiv hnangv nor, ninh se cing-nzengc. Ninh mv haih zoux mv cing-nzengc nyei. Mbuo mv haih zoux mv cing-nzengc nyei liuz bun cing-nzengc nyei Tin-Hungh a'hneiv. Mv haih hnangv nor. Ninh se njang oc. Ninh maiv maaih zoux hmuangx nyei sic. Ninh se longx nyei oc, maiv haih bun waaic nyei sic yiem mienh. Waaic nyei naaic se mv zeiz oc haih yiem longx nyei Tin-Hungh daaih. Naaiv naaic fangx naaic bun mbuo mangc taux hnangv nyei. Naaiv Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, haaix dauh buangh zuqc nduov ninh baamz zuiz nyei sic, maiv dungx gorngv Tin-Hungh nduov yie baamz zuiz, weic zuqc hiuang orqv nyei sic maiv haih nduov maiv zuqc Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac maiv nduov haaix dauh baamz zuiz. Yaagorpc Sou da'1 zaang 13 yiemc. Tin-Hungh ninh maiv goiv yienc ninh nyei za'eix, ninh nyei hnamv, ninh nyei juoqc setv. So mbuo mv haih gorngv mbuo zoux zuiz naaic daaih hnangv zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nyei mienh oc, zaangc mienv nyei mienh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo ganh zoux zuiz. Ninh mbuo gorngv naaic mienv nduov ninh mbuo zoux, mienv muoqv ninh mbuo zoux, ninh mbuo mingh pienx bun mienv. Maaih camv nyei oc, ninh mbuo ih zanc ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo ganh mingh zoux zuiz, ninh mbuo ganh mingh hnyouv hanc zoux. Hnangv Ging-Sou gorngv naaic hnangv mienh maaih sin nor, liuz lorz zuqc hnoi gu'nguaaz yungz cuotv oc, ninh mbuo hnyouv hanc liuz ninh mbuo ei jienv naaic ninh mbuo zoux nyei zuiz. Mv baac ninh gorngv mienv seix ninh mbuo. Ninh mbuo corc mv guangc norm juoqc setv, mv guangc norm fiem-fingx oc, aengx corc aengx mingh guaix mienv oc. Zinh ndaangc ninh gorngv ninh mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo pienx bun mienv dongh ninh mbuo zoux nyei zuiz, mienv muoqv yie, mienv nduov yie, mienv hnangv naaiv zoux naaiv oc. Mv baac ih zanc ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, maaih deix mienh ninh mbuo baamz zuiz, ninh mbuo ziouc gorngv naaic mienv nduov ninh mbuo. Ninh mbuo mv gorngv taux gorngv yie hnyouv hanc, liuz yie mv bungx hnyouv Tin-Hungh daaih liuz yie ei jienv yie hnyouv hanc zoux. Mv baac ninh gorngv naaic mienv nduov. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, Tin-Hungh naaic ninh zoux cing-nzengc Tin-Hungh, ninh mv nduov haaix dauh zoux waaic sic. Mienv oc, zeiz lorqc ninh dorh ziex nyungc gaeng daaih yuoqc nyei. Mv baac zorqv meih sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, maiv hingh jiex deix sic. Weic haaix nyungc Tin-Hungh ninh mv goiv yienc? Ninh mv haih goiv yienc, weic zuqc Tin-Hungh mv goiv yienc, ninh mv haih goiv yienc oc. Haih yienc nyei ga'naaiv oix zuqc maaih jiez gorn yaac maaih setv mueiz. Haaix nyungc haih yienc naaic zuqc maaih jiez gorn yaac zuqc maaih setv mueiz. Mv baac Tin-Hungh naaic, weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh mv maaih gorn yaac mv maaih setv mueiz, weic ninh yietc liuz ziangh jienv Tin-Hungh ninh maiv haih goiv yienc. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic hiuv duqv hnangv nor oc. Singx Nzung Sou 33 zaang 11 ninh gorngv, Ziouv caangh laangh nyei waac yietc liuz yiem. Ninh nyei hnyouv hnamv cuotv nyei za'eix taux maanc gouv maanc doic. Maaih leiz gorngv ninh nyei waac cuotv daaih, ninh gorngv nyei sic naaic yietc liuz yiem. Ninh hiuv duqv jiez gorn yaac hiuv duqv setv mueiz. Mv maaih leiz gorngv hnangv mbuo baamh mienh oc, mbuo gorngv liuz waac, dingc hnoi mbuo hiuv duqv ziangh sic daaih, mbuo gorngv, Ov, yie gorngv deix naaic dorngc mi'aqv. Yie daaih zuqc yienc. Weic zuqc mbuo maaih norm gorn, mbuo maaih setv mueiz, mbuo hiuv nyei jauv naaic mv toux, mv dunh yunh oc, liuz mbuo jaa hiuv duqv camv jienv mingh, mbuo zuqc yienc jienv mingh. Mv baac Singx Nzung Sou 41 zaang 13 yiemc gorngv, Ceng Ziouv, I^saa^laa^en Tin-Hungh, oix zuqc ceng yiem loz-hnoi taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Mv dauh Tin-Hungh naaiv mbuo buatc taux, ninh maiv goiv yienc. Ninh mv goiv yienc oc, ninh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Weic naaiv ninh mv zuqc yienc. Mv hnangv mbuo nor zuqc yienc. Weic haaix nyungc Tin-Hungh mv goiv yienc oc? Weic haaix nyungc Tin-Hungh maiv haih goiv yienc? Weic zuqc kungx maiv goiv yienc nyei Tin-Hungh haih benx dunh yunh nyei Ziouv. Haih goiv yienc nyei naaic mv haih dunh yunh. Tin-Hungh naaic ninh dunh yunh oc, perfect. Ninh mv haih goiv yienc. Mbuo gorngv taux goiv yienc nor, yienc nor oix zuqc yienc daaih haih longx fai yienc daaih haih waaic. Mbuo gorngv Tin-Hungh haih yienc nyei nor, maaih leiz gorngv Tin-Hungh haih yienc nyei nor naaic ninh mv dunh yunh se daaih zuqc yienc. Weic zuqc ninh dunh yunh daaih ninh mv zuqc yienc. Yienc longx bun cing gorngv mv dunh yunh mi'aqv. Yienc waaic naaiv gauh fatv mv dunh yunh aqv. M'dangv mbuo nor, mbuo zoux longx bun cing gorngv mbuo yienc daaih gauh zoux longx deix, mbuo yaac mv dunh yunh nyei mienh. Mbuo yienc daaih mbuo zoux waaic gauh fatv mv dunh yunh aqv. Weic zuqc Tin-Hungh se dunh yunh, ninh mv haih goiv yienc, ninh mv qiemx zuqc yienc. Weic naaiv Tin-Hungh ninh mv goiv yienc oc. Se gorngv Tin-Hungh haih goiv yienc nor, ninh mv zeiz dunh yunh nyei Tin-Hungh mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh naaic dunh yunh, ninh se daaih maiv haih goiv yienc. Weic haaix nyungc Tin-Hungh mv goiv yienc? Weic haaix nyungc ninh maiv haih yienc oc? Weic zuqc Tin-Hungh hiuv nyungc-nyungc. Hiuv nyungc-nyungc nyei Tin-Hungh naaic, ninh mv qiemx zuqc yienc haaix nyungc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, baamh mienh naaic mbuo yienc hnyouv weic mbuo mv hiuv. Mbuo mv hiuv liuz mbuo hiuv duqv siang nyei jauv mbuo oix zuqc yienc. Maaih mienh hiuv duqv liuz mv baac ninh mv yienc yaac maaih lorqc. Mv baac mbuo naaic mbuo mv hiuv duqv nzengc oc, liuz nor mbuo hiuv duqv siang nyei nor mbuo zuqc yienc. Nyungc baav naaic mbuo sienx nyei oc, mbuo mv hiuv duqv siang nor mbuo hiuv duqv siang liuz mbuo zuqc yienc dongh mbuo sienx nyei, mbuo zuqc yienc dongh mbuo zoux nyei, mbuo yienc dongh mbuo hnamv nyei, mbuo zuqc yienc dongh mbuo gorngv nyei, mbuo zuqc yienc dongh mbuo ziangh nyei. Baamh mienh hnangv nor. Mv baac baamh mienh hnyouv naaic mbuo mv hiuv duqv oc, hiuv duqv siang zuqc yienc. Mv baac Tin-Hungh naaic mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh hiuv nyungc-nyungc, ninh maiv zuqc hoqc haaix nyungc. Siang oc, Ging-Sou ninh gorngv Cuotv I^yipv Sou 32 zaang 14 yiemc, fai Da'yietv Saa^mu^en Sou 15 zaang 11 mingh taux 29 yiemc oc. Maaih deix mienh gorngv hnangv nor, buatc Ging-Sou gorngv Tin-Hungh, mbuo mienh nyei waac faan daaih gorngv Tin-Hungh tiuv hnyouv naaic ni. Tin-Hungh ninh tiuv hnyouv weic zuqc ninh buatc baamh mienh zeix daaih orqv haic, ninh zuqc mietc ninh mbuo, longc wuom mietc. Naaic mv maaih leiz gorngv Tin-Hungh mv hiuv duqv nyungc-nyungc, ninh yienc ninh juoqc setv, yienc ninh fiem-fingx, yienc ninh zoux nyei sic, yienc ninh gorngv nyei mv zeiz oc. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh nyei mouz deic naaic mv oix mietc ninh mbuo, mv baac ninh mbuo ginv zoux zuiz, zuiz jaax-zinh zuqc daic. Ninh cuotv daaih naaic hnangv nor bun taux mbuo mangc taux. M'daaih hnangv Tin-Hungh laengz waac mbuox I^saa^laa^en Mienh oc, meih mbuo ginv oc, Nzamc Leiz-Latc Sou 28 zaang, mbuo muangx yie duqv fuqv, mv muangx yie zuqc zioux. Muangx yie nor hnangv nor hnangv nor hnangv nor duqv longx nyei sic, mv muangx yie nor zuqc buangh zuqc mv zuqc nyungc zeqc naanc, buangh zuqc nyungc zeqc naanc. Mbuo doqc oc, Nzamc Leiz-Latc Sou 28 zaang buangv nzengc. Ninh mbuo laaic gorngv Tin-Hungh hnangv nor gorngv liuz hnangv oc, ninh mbuo gorngv, Tin-Hungh hnangv nor gorngv liuz hnangv lorqc. 900 hnyangx jiex liuz, cuotv daaih doix nzengc yietc mou yietc setv Tin-Hungh gorngv nyei. Cuotv daaih gengh yietc mou yietc setv doix nzengc, mv maaih pien yietc deix. Ninh mbuo laaic gorngv yiem 900 hnyangx nyei ziangh hoc oc, ziex ziepc doic mienh nyei buatc Tin-Hungh gorngv liuz mv baac buatc Tin-Hungh haaix jangx Tin-Hungh mv zoux. Haaix jangx Tin-Hungh gorngv liuz Tin-Hungh mv zoux nor, ninh mbuo daaih baamz jienv zuiz mingh, yietc doic waaic jienv mingh, yietc doic waaic jienv mingh, zuov taux oc, waaic gau taux setv mueiz dongh Tin-Hungh dingc zuiz. Ninh mbuo zieqv duqv liuz nqa'haav ninh mbuo zeiv-fun nzuonx daaih nyiemv taux dongh ninh mbuo doqc taux deix waac, dongh Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac. 900 hnyangx liuz ninh mbuo zoux nyei sic, 70 hnyangx zoux nouh nyei sic liuz nzuonx daaih ninh mbuo doqc taux naaic dongh Tin-Hungh gorngv nyei, ei jienv yietc mou zeiv cuotv daaih yiem Ne^he^maa buonv sou oc, yiem E^saa^laa buonv sou oc. Ninh mbuo nyiemv taux naaic ziangh hnoi ziangh muonz doqc Ziouv nyei waac. Ninh mbuo buatc taux naaic hnangv nor oc. Naaiv mbuo buatc taux gengh mengh nyei. Ging-Sou naaic mengh nyei oc, hnangv Saauv Mengh Sou gorngv nor, Tin-Hungh naaic ninh mv zeiz mienh. Ninh mv haih gorngv-baeqc. Mbuo baamh mienh nor, mbuo gorngv-baeqc nyei mienh, mbuo mv gorngv zien nyei mienh. Mv daan hnangv, mbuo gorngv huangv nyei mienh, mbuo gorngv jaav nyei mienh. Tin-Hungh naaic ninh mv zeiz baamh mienh, ninh mv gorngv-baeqc. Ninh mv zeiz baamh mienh. Mbuo baamh mienh mbuo goiv mbuo nyei za'eix, yienc mbuo nyei za'eix nyei, mbuo horpc zuqc yienc nyei oc. Maaih ziex nyungc waaic sic mbuo zuqc yienc daaih zuangv jienv Yesu mingh. Mv baac Tin-Hungh ninh dunh yunh ninh mv zuqc yienc, ninh mv zuqc goiv ninh za'eix. Ninh gorngv liuz waac ninh nyei ei jienv ninh za'eix zoux. Ninh laengz nyei waac ninh ei jienv naaic zoux. Nzunc baav mbuo nyei seix jiex liuz aqv, dieh doic jiex liuz dieh doic aqv. Mbuo laaic gorngv Tin-Hungh gorngv liuz waac ninh mv ei jienv zoux oc. M'daaih hnangv zinh ndaangc dauh doix mienh zoux zuiz oc, Tin-Hungh laengz jienv bun ninh dorn. Ziex cin hnyangx jiex liuz, haaix jangx buatc haaix jangx Tin-Hungh mv ei jienv zoux, mv baac Tin-Hungh gengh ei jienv mouh setv cuotv daaih. Yesu laengz jienv ngaengc waac ninh nzuonx tin-dorngh liuc leiz ziangx dorngx nzuonx daaih dorh mbuo caux ninh yiem wuov tin-dorngh yietc liuz. Gorngv liuz duqv 2000 hnyangx aqv oc. Maaih ziex ziepc doic mienh jiex liuz aqv. Mv baac zoux haaix nyungc Yesu mv gaengh daaih? Maaih mienh gorngv ki gorngv daaih Tin-Hungh gorngv liuz ninh mv ei jienv zoux. Mv baac Bide ninh gorngv oc, Tin-Hungh ninh gorngv nyei waac ninh ei jienv zoux. Ninh mv gaengh daaih naaic weic zuqc ninh hnyouv ndaauv bun qangx dongh mv gaengh sienx nyei mienh goiv hnyouv nzuonx daaih. Naaiv mbuo gengh horpc zuqc hnangv nor zoux hnyouv ndaauv nyei, dongh ninh bun qangx ziangh hoc mbuo lorz qangx mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Tin-Hungh naaic ninh mv tiuv hnyouv, ninh mv yienc hnyouv, ninh mv goiv hnyouv. Tin-Hungh naaic ninh mv tiuv ninh hnyouv, ninh mv yienc ninh za'eix, ninh mv goiv yienc nyei Tin-Hungh. Weic naaiv oc, ninh mv goiv yienc yiem haaix nyungc Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc oc, Tin-Hungh maiv goiv yienc yiem ninh nyei juoqc setv. Mbuo buatc mi'aqv oc, Tin-Hungh se dunh yunh, ninh mv qiemx zuqc jaa, mv qiemx zuqc tipv. A'hnoi ih hnoi njang hnoi ninh fih hnangv. Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, ninh Tin-Hungh ninh mv yienc. Weic Ziouv mv goiv yienc, ninh mv goiv yienc gauh longx fai gauh waaic. Weic zuqc ninh dunh yunh oc, mbuo gengh maaih lamh kaux. Se gorngv zeiz dunh yunh nyei Tin-Hungh nor, mbuo hnamv gaax oc, dongh ninh mv goiv yienc, dongh ninh korv-lienh mbuo nyei oc. Hnangv mbuo baamh mienh maah, maaih dauh mienh zoux cuoqv zuqc meih nor, meih hnangv nor zoux. Orqc, meih zoux hungh zoux zungx orqc, mienh cuotv zuqc meih hnangv naaiv zoux. Mv baac Tin-Hungh orqc, ninh mv goiv yienc ninh hnyouv ndaauv bun taux mbuo. Mv gunv mbuo baamz zuiz, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, goiv hnyouv guangc zuiz, ninh hnyouv ndaauv guangc mbuo nyei zuiz. Guangc mbuo nyei zuiz ndo jiex hnangv koiv nor ndo. Guangc yiem dong bung mingh taux fai bung jangv, ninh hnangv nor gorngv orqc. Yesu se doz, ninh yietc liuz yiem, dongh cor maiv gaengh zeix lungh zeix ndau. Yesu doz daaih yiem nyei. Doz caux Tin-Hungh yiem orqc. Ninh gorngv zinh ndaangc yiem gorn wuov zanc doz caux Tin-Hungh yiem. Da'yietv Yo^han Sou orqc, mbuo buatc taux Yo^han Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc. Tin-Hungh yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh, ninh mv goiv yienc nyei juoqc setv yietc liuz maiv goiv yienc. Weic ninh mv goiv yienc daaih mbuo buatc taux mbuo haih sienx ninh, haih bungx hnyouv ninh, haih bangc kaux ninh, haih muangx ninh nyei waac. Tin-Hungh maiv goiv yienc, ninh gorngv nyei waac yietc liuz maiv yienc. Singx Nzung Sou ninh hnangv nor gorngv, Singx Nzung Sou 119 zaang 39 gorngv, O Ziouv aac, meih nyei waac yietc yiem lungh gu'nguaaic liepc wuonv taux yietc liuz. Mbuo baamh mienh nyei waac orqc, mbuo zanc-zanc yienc jienv mingh. Nduqc nyungc mv yienc naaic Tin-Hungh nyei waac hnangv. Singx Nzung Sou 119 zaang 39 yiemc gorngv, Ziouv nyei waac naaic yietc liuz maiv goiv yienc. Yietc liuz maiv goiv yienc, yiem lungh gu'nguaaic liepc wuonv taux yietc liuz. Yiem tin-dorngh liepc wuonv taux yietc liuz. Maaih leiz gorngv Ging-Sou naaiv ninh gorngv taux lungh ndiev jiex nzengc, yietc diemv Tin-Hungh nyei waac yaac mv jiex. Hnangv naaic nor, haaix nyungc haih yienc jienv meih bungx hnyouv mv duqv? Yiem naaiv baamh gen naaiv meih haih bungx hnyouv haaix nyungc orqc? Cuotv liuz Tin-Hungh nyei waac. Mv baac se gorngv meih hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou, meih ei jienv Ging-Sou nyei eix leiz, ziangh ei jienv Ging-Sou nyei leiz zoux orqc, yiem meih maengc, meih gengh haih ziangh duqv doix-dangc, ziangh duqv doix-diuc, ziangh duqv wuonv, mv gunv haaix nyungc sic cuotv daaih baac. Nyungc zeiv orqc, mbuo haiz taux lungh ndiev maaih wuon-baengc. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh orqc, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc daaih. Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo benx ninh naamh nyouz. Ninh goux jienv mbuo, weic zuqc hnangv naaic nor, mv gunv lungh ndiev maaih haaix nyungc wuon-baengc baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc faix fim. Mv baac mbuo mv zuqc gamh nziex orqc, se gorngv Tin-Hungh haih zeix mbuo, haih zuoqc mbuo nzuonx daaih, haih mbenc ziangx dorngx bun mbuo mingh tin-dorngh nyei dorngx. Mv dauh Tin-Hungh naaiv ninh gorngv nyei waac ninh ziepc zuoqv nyei, ninh gorngv mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh kouv naanc fai maiv haaix nyungc nqaeqv duqv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo nor, mbuo fai zuqc gamh nziex taux dongh baamh gen mienh gamh nziex nyei nyungc baav wuon-baengc. Yiem mbuo nyei deic-bung orqc, maaih aav lamh 400 ziux mienh, maaih 40 dauh mienh butv baengc. Naaic mbuo gengh hnamv zaaic. A'hnoi yie buangh dauh janx-dorn, ninh gorngv waac, yie gorngv, naaiv yietc dauh mienh yietc ziux orqc, yietc dauh mienh 100 ziux naaic, naaiv gengh zoqc gorngv fungc aqv. Yiem mbuo ganh nyei saengv orqc, yie gorngv yiem mbuo ganh nyei saengv maaih 30 lengh ziux, 40 ziux mienh. Liemh zungv maaih 40 dauh mienh butv baengc, zien maaih baengc. Hnangv naaic yietc dauh mienh yietc ziux mienh yiem mbuo nyei saengv naaic, mbuo haaix nor zuqc gamh nziex? Mbuo mv haih gorngv zuqc zuqc naaic orqc. Se gorngv meih gengh zuqc zuqc wuon-baengc, meih oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux ndie-sai ndie-sai. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor nyei, zorngv mbuo wuonv yiem Tin-Hungh naaic hnangv nor, mv goiv yienc nyei Tin-Hungh naaic hnangv nor orqc. Mbuo buatc taux ninh nyei waac naaic, mbuo haih bungx hnyouv ninh nyei waac. Se gorngv ninh laengz jienv gorngv ninh goux mbuo, ninh laengz jienv gorngv ninh dorh mbuo mingh tin-dorngh. Naaic hnangv nor mbuo zuqc zoux sic hnangv jangx mbuo maiv dorngx kaux, hnangv mienh hiuv duqv Tin-Hungh orqc. Tin-Hungh zoux mbuo nyei ndaauh kaux dorngx, mbuo gorngv orqc. Tin-Hungh zoux mbuo nyei la'bieiv orqc. Mbuo fungc maiv dorngx kaux naaic, maaih dorngx kaux gorngv fungc aqv. Yiem Ging-Sou mv dauh cing-nzengc nyei Ziouv, yiem loz-ngaengc waac, siang-ngaengc waac, wuov dauh Ziouv naaic ninh mv goiv yienc. Yiem loz-ngaengc waac cing-nzengc, yiem siang-ngaengc waac ninh cing-nzengc yietc liuz. Weic ninh mv goiv yienc nyei Ziouv orqc, ninh gorngv nyei waac, ninh laengz nyei waac, ninh donv nyei waac, ninh liepc nyei waac, ninh nyei lingc, ninh nyei leiz naaic maiv goiv yienc. Maaih deix mienh gorngv buatc yiem loz-ngaengc waac buatc Tin-Hungh lingc jienv gorx, buatc haaix jangx yiem siang-ngaengc waac, siang-ngaengc waac gauh jienv jiex. Yiem loz-ngaengc waac ninh mbuo fongc horc yietc gouv ziepc gouv, ziex nyungc nyei benx siou nzou nyei. Yiem siang-ngaengc waac Tin-Hungh yaac mbuo buangv hnyouv buangv eix bun Tin-Hungh, nyungc-nyungc mbuo maaih nyei benx Tin-Hungh nyei, mbuo benx goux nyei mienh hnangv. Orqc, mbuo buatc taux yiem loz-ngaengc waac ninh mbuo bieqc cing-nzengc nyei dorngx orqc, ninh mbuo gamh nziex gorx oix zuqc saax ninh mbuo ganh cing-nzengc daaih. Sai mienh bieqc cing-nzengc nyei dorngx yietc hnyangx bieqc nzunc oix zuqc zorqv hlaang ndoh jienv ninh mbuo ganh bieqc, weic zuqc dangh bieqc mingh ninh mbuo dorngc Tin-Hungh, ninh mbuo daic, maiv haaix dauh bieqc mingh zorqv duqv. Bieqc mingh nor ninh mbuo daic aqv, ninh mbuo zuqc baeng longc hlaang baeng jienv cuotv ninh daic nor oix zuqc hnangv nor zoux. Mv baac yiem siang-ngaengc waac cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv. Ging-Sou ninh gorngv mbuo nyei sin se benx Tin-Hungh nyei singx dinc. Yiem loz-ngaengc waac ndopv-liuh zuqc ninh wuov zoux cing-nzengc. Hnangv nor mbuo zuqc fioux mbuo ganh zoux cing-nzengc, mv zeiz nor orqc, mbuo norm singx dinc. Hnangv haaix nor? Naaiv mbuo buatc taux gengh jienv gorx dauh Tin-Hungh naaiv, ninh gorngv waac ninh mv goiv yienc, ninh mv goiv yienc yiem ninh gorngv nyei waac. Yiem naaiv mbuo buatc taux hnangv nor, Tin-Hungh naaic ninh mv goiv yienc yiem ninh hnamv nyei, weic zuqc Tin-Hungh hnamv nyei naaic ninh yietc liuz maiv yienc. Ye^le^mi Sou 31 zaang da'faam yiemc gorngv, Yie hnamv meih se yietc liuz hnamv. Weic naaiv yie zanc-zanc ziepc zuoqv nyei hnamv meih. Mbuo jangx duqv mv fingx mienh nyei. Ye^le^mi gorngv mbuo zuqc mingh zoux nouh aqv. Weic zuqc 900 hnyangx Tin-Hungh dorh mbuo yiem jienv norm deic-bung oc, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo duqv ga'naaiv nyanc, duqv ga'naaiv longx gorx, duqv mueiz-dorngh nyanc, duqv ga'naaiv mbuo mv zuangx nyei mbuo duqv longc, mv zeiz mbuo nyei ndau, mv zeiz mbuo biauv mbuo duqv longc, mv baac mbuo baamz zuiz. Mbuo baamz zuiz dorngc Tin-Hungh, mbuo mv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, mbuo mingh zaangc zienh. Mbuo zuqc mingh zoux nouh, oix zuqc mingh dingc zuiz, mbuo zuqc daic, oix zuqc baaic waaic, mbuo zuqc mietc. Ye^le^mi gorngv taux naaic mbuox ninh mbuo oc. Mv baac Ye^le^mi gorngv mbuox ninh mbuo, Tin-Hungh hnamv mbuo yietc liuz. Hnamv mbuo yietc liuz. Weic naaiv ninh ziepc zuoqv nyei hnamv mbuo, mv gunv gorngv mbuo mingh zuqc zoux nouh, mv baac Tin-Hungh maaih za'eix longx nyei bun mbuo, weic zuqc mingh zoux nouh liuz, yiem naaic 70 hnyangx nouh bun mbuo hoqc duqv daaih, yiem naaic mingh wuov douc bun mbuo mv duqv mingh zaangc zienh, bun mbuo mv duqv dorh mbuo fu'jueiv mingh ziec zienh, bun mbuo mv duqv nyanc mbuo fu'jueiv. Mbuo hnamv gaax haaix nyungc haih zoux bun mbuo siem jiex liuz bun mbuo haih yienc daaih gan longx Tin-Hungh oc. Yiem mbuo nyei maengc naaiv dongh mbuo buangh zuqc kouv jiex nyei yiem mbuo nyei maengc oc, dongh deix mienh naaic gauh zieqv duqv Tin-Hungh. Haaix nyungc longx nyei sic naaic, weic naaiv oc, yiem mbuo jiu-baang naaiv mienh buangh zuqc kouv naanc naaic, mbuo zuqc tengx mienh daux gaux nyei. Mv baac ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei sic naaic, tov Tin-Hungh njaaux ninh mbuo, dorh Tin-Hungh oix njaaux ninh mbuo nyei. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv nzunc baav ninh mbuo mv buangh zuqc mv deix sic naaic, Tin-Hungh mv yienc oc. Hnangv mbuo haiz taux ziex norm deic-bung mienh ging borqc nyei dorngx naaic oc. Camv nyei, norm baav deic-bung zinh ndaangc naaic zuqc hungh jaa ging borqc, ninh mbuo sienx fim wuonv gormx fungc aqv. Ndamv muonz ndamv seix ninh mbuo bingx jienv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Ninh mbuo nzaeng jienv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Ih zanc hungh jaa bungx nqoi daaih, ninh mbuo maaih dorngx zaangc Tin-Hungh. Ninh mbuo maaih cie niouv jienv cie mingh zaangc Tin-Hungh. Ninh mbuo hnyouv namx, ninh mbuo tuix bouc, m'daaih hnangv mbuo nyei deic-bung nor. Haaix norm dorngx baac se gorngv mbuo duqv longx oc, yiem naaiv baamh gen ga'naaiv mbuo duqv longx, mbuo la'kuqv dongh ceix nyungc-nyungc longx dauh Tin-Hungh bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo mangc duqv nyei, yiem mbuo ganh nyei maengc baac, mbuo nyei gong wuonv nyei ziangh hoc mbuo mv daux gaux ndongc haaix camv lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh taux mbuo gong zuqc zoqc nyei, dongh mbuo ndortv gong nyei ziangh hoc mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac. Mbuo sin wangc siangx coc naaic, mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac zoqc lorqc, dongh mbuo butv baengc coc, mbuo hnangv nor daaih caux ninh gorngv waac gauh camv. Mbuo yiem hmuangv doic mv maaih sic ziangh hoc naaic, mbuo caux ninh zoqc nyei lorqc, caux ninh jiu tong. Mv baac dongh mbuo maaih qiemx zuqc nyei ziangh hoc, dongh mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc, mbuo gauh nitv fatv ninh. Tin-Hungh longc ziex nyungc nyei sic yiem mbuo nyei maengc nor, bun mbuo haih daaih nitv fatv ninh. Tin-Hungh nyei hnamv naaic mv goiv yienc oc. Giduc yietc liuz hnamv mbuo ninh mv goiv yienc. Ninh nyei hnamv bun mbuo, ninh ziepc zuoqv nyei bun taux mbuo, ninh laengz nyei ninh bun mbuo. Weic naaiv yiem Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'5 zaang 24 yiemc, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou ninh gorngv, heuc meih mbuo daaih wuov dauh se ziepc zuoqv nyei. Ninh oix hnangv naaiv nor zoux ziangx. Tin-Hungh ninh gengh ziepc zuoqv gorngv Tin-Hungh oc, ninh zoux gong yiem mbuo nyei maengc naaiv mv zeiz mbuo zoux nyei, ninh ganh zoux nyei. Ninh njoux mbuo daaih, ninh ganh zoux ziangx gong yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh nyei za'eix yietc liuz maiv goiv yienc. Mv daan Tin-Hungh juoqc setv maiv goiv yienc, ninh nyei fiem-fingx maiv goiv yienc, ninh nyei hnamv maiv goiv yienc, ninh nyei za'eix maiv goiv yienc. Lomaa Sou 11 zaang 29 yiemc ninh gorngv, weic Tin-Hungh ginv haaix dauh, ceix fuqv haaix dauh, ninh yietc liuz maiv goiv yienc. Naaiv mbuo buatc taux Hipv^lu Sou da'6 zaang da'7 yiemc, Tin-Hungh oix bun dongh oix zipv ninh laengz bun wuov deix mengh mengh nyei hiuv duqv ninh nyei za'eix yietc liuz maiv goiv yienc. Tin-Hungh nyei za'eix maiv goiv yienc. Tin-Hungh nyei za'eix bun taux mbuo naaic maiv goiv yienc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maiv goiv yienc oc. Mv gunv meih ei fai mv ei, meih muangx fai mv muangx Ging-Sou naaic, mv yienc Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh za'eix naaic mengh nyei naaiv Ging-Sou bun taux mbuo. Se gorngv mbuo nyei maengc mbuo haih hoqc duqv ei Tin-Hungh za'eix nor, mbuo hoqc duqv jienv jiex nyei yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv Baulo ninh gorngv ninh nyei maengc yiem naaiv seix zaangc ninh oix hiuv duqv Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei eix bun taux ih jaax mienh caux zinh ndaangc nyei ziangh hoc fih hnangv nyei. Ninh oix mienh zoux cing-nzengc weic zuqc ninh se cing-nzengc. Oix mienh hnamv ninh, oix mienh fu-sux ninh, oix mienh zieqv duqv ninh se dongh haaix dauh. Oix mienh yiem naaiv baamh gen mv baac mv guei baamh gen. Oix mbuo yiem naaiv baamh gen zoux njang yiem hmuangx nyei lungh ndiev. Oix mbuo yiem naaiv baamh gen zoux nzauv bun taux dongh huv nyei lungh ndiev. Naaiv ninh nyei eix bun taux naaiv mv goiv yienc oc. Maiv gunv mbuo buatc mienh camv maiv muangx, maiv ei Tin-Hungh nyei waac, maiv ei Tin-Hungh nyei eix zoux, naaiv maiv yienc Tin-Hungh nyei eix yiem naaiv Ging-Sou, weic zuqc Tin-Hungh eix naaic maiv goiv yienc. Da'faam nyungc, weic Tin-Hungh maiv goiv yienc liuz, mbuo ziouc hnangv nor. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mv goiv yienc oc, ninh nyei juoqc setv nyei fiem-fingx hnangv nor, mbuo hnangv nor, weic Tin-Hungh mv goiv yienc, mbuo haih kaux wuonv dauh Tin-Hungh. Mbuo haih kaux wuonv Tin-Hungh oc. Mbuo ganh mangc nzuonx a'hnoi jiex daaih wuov norm hlaax, jiex daaih nyei ziangh hoc, fai jiex daaih nyei ziangh hoc oc, mbuo gengh buatc Tin-Hungh gengh longx haic bun mbuo. Mbuo nyei maengc mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, weic jiex daaih nyei sic mbuo ih hnoi haih bungx hnyouv Tin-Hungh, haih jaa bungx hnyouv Tin-Hungh, haih bungx hnyouv Tin-Hungh taux njang hnoi nyei sic. Weic ih hnoi nyei mbuo haih bungx hnyouv taux njang hnoi sic weic zuqc Tin-Hungh zoux nyei gong. Naaiv mbuo buatc weic Tin-Hungh naaic ninh maiv goiv yienc. Hnangv yie gorngv nor, hnangv mbuo nor, mbuo yienc maqc gorngv fungc aqv. Yie mbuox nyei fu'jueiv aqv, njang hnoi yie dorh meih mingh haaix nor, njang hnoi haaix mv nangc kungx yienc mi'aqv. Mbuox mienh yie hnangv nor zoux nor, njang hnoi haaix mv nangc kungx yienc mi'aqv. Tin-Hungh naaic ninh hnangv nor gorngv ninh maiv yienc. Ninh waac yietc liuz maiv goiv yienc. Tin-Hungh hnangv nor nor, mbuo buatc taux mbuo gengh haih zaangc, haih buoqc zaangc ninh oc. Weic zuqc Yesu maiv goiv yienc, mbuo haih bungx hnyouv ninh, bungx hnyouv ninh gorngv nyei waac. Mienh zanc-zanc yienc jienv nyei mienh naaic mbuo mv haih bungx hnyouv oc. Gorngv ninh caux mbuo hnangv nor, gorngv ninh caux mbuo hnangv nor, gorngv ziex hnoi oc. Ninh mv caux nor, Baulo nyei doic wuov. Mv dauh mienh, Baulo caux Mbaa^naa^mbatc mbuo oc, mingh zoux haengh douh gong. Maaih dauh mienh lunx mienh heuc John Mark caux jienv ninh mbuo mingh. Maako, Yo^han caux jienv ninh mbuo mingh. Mingh taux ndaamv-jauv ninh oix nzuonx aqv. Ninh tiuv hnyouv nzuonx daaih oc, dieh nzunc ninh oix caux mingh. Baulo gorngv mv longc mingh aqv. Da'lov naaic mingh taux ndaamv-jauv dongh jung hnangv, biaux nzuonx daaih mv longc mingh. Liuz Baulo caux Mbaa^naa^mbatc mv nangc horpc doic. Baulo ganh dorh ganh dauh mingh. Mbaa^naa^mbatc dorh jienv Maako, Yo^han mingh. Ninh mbuo ganh mingh zoux ninh mbuo Tin-Hungh gong. Mv baac nqa'haav ninh mbuo gorngv duqv horpc daaih, nqa'haav ninh mbuo aengx jiu tong nzunc daaih, horpc doic daaih, aengx nzuonx daaih. Taux Baulo nzuonx seix ziangh hoc, Baulo gorngv, Tov meih dorh jienv Maako, Yo^han daaih buangh yie. Mbuo buatc yienc, zinh ndaangc ninh zoux nyei, ninh yienc mingh daaih ndaamv-jauv hnangv ninh yienc mi'aqv. Mv baac nqa'haav ninh hiuv duqv gorngv mbuo mingh zoux naaic mv zeiz ndaamv-jauv ndaamv-jung liuz yienc. Mbuo zuqc zoux taux ziangx. Weic Yesu maiv goiv yienc, mbuo haih bungx hnyouv ninh, bungx hnyouv ninh gorngv nyei waac. Naaiv hnangv nor, weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih zoux zuiz, meih daaih zuqc dingc zuiz. Mbuo zuqc bungx hnyouv naaic. Mbuo buatc mienh zoux zuiz mv baac mienh mv zuqc dingc, ih zanc minc zinh. Mv baac zaih zanc nziouv zanc mv haih piatv ndutv. Gorngv ninh mbuo nzuonx seix mingh, maaih hnoi ninh mbuo zuqc nangh daaih souv jienv Tin-Hungh nza'hmien, ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Zorqv Tin-Hungh gorngv ninh oix ceix fuqv bun, mv gunv gorngv ih zanc meih mv buatc mienh duqv fuqv, mv baac ih zanc deix baav meih mv duqv, mv baac taux meih nzuonx seix liuz, Tin-Hungh daaih da'nyeic nzunc meih haih duqv meih nyei fuqv dongh Tin-Hungh laengz nyei. Mbuo mv dungx hnamv taux minc zinh ndongc haaix camv oc. Mbuo hnamv taux Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac ninh gengh ei jienv zoux. Yesu ziepc zuoqv nyei yiem jiex daaih nyei ziangh hoc, ninh mv yienc ninh nyei fiem-fingx, ninh mv yienc ninh laengz nyei waac, ninh mv yienc ninh gorngv nyei waac. Weic jiex daaih nyei sic ninh ziepc zuoqv. Ih zanc mbuo yaac haih bungx hnyouv ninh, nqa'haav hingv mbuo yaac haih bungx hnyouv ninh. Hoqc taux Tin-Hungh nyei juoqc setv naaic gengh bun mbuo haih hiuv duqv ninh, haih hnamv ninh, haih ei ninh, bun mbuo gengh jaa oix hiuv duqv ninh, jaa haih bungx hnyouv ninh. Yiem Ging-Sou wuov dauh cing-nzengc Tin-Hungh naaic, yiem loz-ngaengc waac ninh cing-nzengc, yiem siang-ngaengc waac ninh cing-nzengc, ninh mv goiv yienc. Yiem gorn taux ih zanc ninh cing-nzengc, ninh mv goiv yienc. Weic ninh mv goiv yienc nyei Ziouv, ninh gorngv nyei waac, ninh laengz nyei waac, ninh zoux nyei waac, ninh donv nyei waac naaic, mbuo gengh oix zuqc muangx. Mbuo gengh oix zuqc ei. Mbuo gengh oix zuqc zipv. Mbuo gengh zuqc dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Weic Yesu Giduc zoux Ziouv, weic ninh maiv goiv yienc yiem njang hnoi, yiem hlang hnoi, yiem yietc liuz. Se gorngv mbuo bun ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, mbuo horpc zuqc nzauh taux nyungc yiem naaiv seix zaangc. Naaiv hnangv nor nyei, Matv^taai Sou 6 zaang 34 mingh taux 35 gorngv, Gauh longc jienv jiex meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei za'eix. Naaiv deix yietc zungv nyei ga'naaiv ninh ziouc jaa tipv bun meih mbuo. Weic naaiv meih mbuo maiv dungx nzauh njang hnoi nyei sic. Njang hnoi nyei sic maaih njang hnoi gaux nzauh. Mouz hnoi maaih mouz hnoi nyei sic nzauh gaux aqv. Mbuo haih bungx hnyouv maiv goiv yienc nyei Tin-Hungh. Mbuo mv nzauh taux njang hnoi nyei sic. Haiz gorngv nor, maaih ziex dauh mienh nzauh taux mv zeiz gorngv njang hnoi sic hov, nzauh taux hoz nqaang nyei sic, nzauh taux ninh fu'jueiv, nzauh taux ninh fun, nzauh taux ninh mbuo faqv. Nyei dorn ih hnyangx oc, ninh doqc sou ziangx high school, ninh mingh doqc sou yiem dieh norm dorngx, mbuo mv hiuv duqv mingh haaix ndau. Yie mbuo mingh mv hiuv duqv mingh haaix ndau oc. Liuz nor, yie mbuo maaih ziex nyungc oc, liuz Tin-Hungh dongh longc norm qangx daaih njaaux yie mbuo oix zuqc bungx hnyouv ninh. Meih gorngv mbuox mienh bungx hnyouv Tin-Hungh, meih bungx hnyouv Tin-Hungh nyei fai? Yie hiuv duqv gorngv ninh mingh doqc sou nyei dorngx naaic jienv haic, weic zuqc daan mv daaih gorngv doqc sou, ninh doqc sou nyei dorngx, doqc sou zoux haaix nyungc. Mv baac ninh doqc sou dorngx ninh buangh zuqc sieqv dorn, ninh ginv longc dauh auv, weic zuqc ninh duqv seix tin-dorngh nyei mueix, seix deix deic nyuoqc nyei mueix yiem ninh ginv. So weic zuqc ninh ginv nyei jaa yaac jienv, ginv doqc nyei sou yaac jienv, ginv zoux nyei sic yaac jienv yiem naaiv baamh gen. Weic zuqc cuotv liuz ginv sienx Yesu benx jienv jiex nyei ginv mingh tin-dorngh fai mingh deic nyuoqc, ginv jaa benx da'nyeic nyei ginv, ginv mingh doqc sou benx da'faam nyei ginv, jienv jiex yiem naaiv seix zaangc. Liuz mv deix hnoi yie mbuo longc ziangh hoc camv nyei daux gaux, muonz baav mbuo hnamv taux jaa, hnamv taux ziex nyungc nyei, liuz hnamv taux Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh naaic ninh mv goiv yienc. Ninh oix bun longx nyei sic mbuo. Mbuo zuqc lorz ninh nyei za'eix. Hnangv nor nor yie mbuo oix ninh lorz Tin-Hungh nyei za'eix yiem ninh zoux nyei. Gauh longx jiex nyei naaic, bun ninh zoux Ziouv gunv maengc, mbuoqc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh waac gauh jienv jiex. Gauh jienv jiex ninh lorz duqv auv longc, gauh jienv jiex ninh lorz duqv gong zoux, bun ninh oix zuqc muangx Tin-Hungh, zoux Ziouv gunv ninh nyei maengc. Se gorngv ninh hnangv nor zoux nor, mv gunv ninh zoux haaix nyungc baac, mv gunv ninh longc haaix dauh baac, yie mbuo buangv hnyouv yiem naaiv aqv. Liuz jiez gorn bungx hnyouv Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc taux weic Yesu yietc liuz maiv yienc, mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, mv zeiz kaux mbuo ganh nyei mengh baeqc. Yiem mbuo zoux nyei diuh diuc jauv, mbuo zuqc nyiemc ninh, mbuo zuqc bun ninh dorh mbuo nyei jauv, mbuo se haih zoux duqv jauv-louc, mbuo haih mingh duqv tong, mingh duqv toux. Yiem Cong-Mengh Sou da'faam zaang da'hmz yiemc taux da'luoqc yiemc. Zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Weic Tin-Hungh ninh mv goiv yienc oc, ninh nyei waac yietc liuz maiv goiv yienc. Tin-Hungh nyei waac mv goiv yienc. Mv gunv zeix daaih nyei mienh nyungc-nyungc yienc jienv mingh, Tin-Hungh ninh mv goiv yienc se biux mengh ninh nyei juoqc setv. Tin-Hungh mv goiv yienc se yietc nyungc mbuoqc horngh nyei juoqc setv, biux mengh taux yiem naaiv Ging-Sou. Weic zuqc Tin-Hungh ninh mv goiv yienc oc, ninh nyei waac doix-diuc, dongh dangh buatc duqv cing nyei gorngv Yesu ninh yiem ziepc nzaangc jaax. Yiem ziepc nzaangc jaax naaic maiv maaih haaix nyungc buatc nqaengc jiex ndongc ziepc nzaangc jaax bun mbuo buatc duqv cing jiex Tin-Hungh maiv goiv yienc nyei Tin-Hungh. Yiem ziepc nzaangc jaax naaic mbuo buatc dongh dangh nyei mbuo buatc weic ziex nyungc nyei, weic Yesu dunh yunh nyei doz benx dauh baamh mienh oix zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Ninh zoux nyei gong bun mbuo buatc cing Tin-Hungh cing-nzengc oix dingc zuiz. Cing-nzengc Tin-Hungh oix zuqc dingc zuiz. Yesu ninh zuqc dingc yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Mbuo buatc Tin-Hungh korv-lienh oc zuiz-mienh yiem jienv ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc, Yesu gorngv dongh deix mienh oc, naaiv mbuo mbuoqc horngh nyei mbuo baamh mienh yienc nyei jauv. Ndaangc wuov norm buoqc zaangc Yesu bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh, baeqc fingx ninh mbuo baaux nzung ceng gorngv, Hosanna, Hosanna, ceng Tin-Hungh. Ndaangc wuov norm buoqc zaangc hnangv nor, jiex mingh i ziex hnoi hnangv, ninh mbuo gorngv ding ninh nyei ziepc nzaangc jaax, ding ninh nyei ziepc nzaangc jaax. Baamh mienh ndongc naaiv yienc ndongc naaiv siepv oc. Maaih yietc hnoi gorngv ceng ninh bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh. Maaih yietc hnoi gorngv heuc zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax, bungx zoux zaqc mienh cuotv, bungx daix mienh nyei mienh cuotv loh, mv baac zorqv Yesu ding ziepc nzaangc jaax. Ninh mbuo hnangv nor gorngv. Mbuo baamh mienh naaiv ndongc naaiv yienc, ndongc naaiv maac, mbuo ndongc naaiv hungh hec tiuv oc. Mv baac yiem ziepc nzaangc jaax mbuo buatc taux Tin-Hungh naaic, ninh mv goiv yienc nyei Tin-Hungh naaic hnangv nor, ninh laengz nyei ngaengc waac ziex cin hnyangx cuotv daaih doix nzengc yiem ziepc nzaangc jaax. Weic zuiz cing-nzengc nyei Ziouv doz benx dauh baamh mienh, weic Tin-Hungh nyei en oc, mbuo zuiz-mienh haih duqv ninh njoux mbuo. Mbuo zaangc ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nor, mbuo buatc taux mbuo haih bungx hnyouv ninh weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ninh zoux nyei gong. Yiem ziepc nzaangc jaax ninh gorngv, Ziouv aah, mbuo Zaangc Diex, guangc ninh mbuo nyei zuiz, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. Mv maaih haaix dauh tov, mv baac ninh mbuo guangc, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. Naaiv mbuo buatc taux Maa^laa^ki ninh gorngv taux oc, Tin-Hungh gorngv ninh mv goiv yienc, weic zuqc Tin-Hungh mv goiv yienc, ninh nyei juoqc setv, ninh nyei fiem-fingx bun cing mbuo hiuv duqv gorngv mbuo haih bangc kaux dauh Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv nor, mienh laengz jienv ninh mv zoux, haaix nyungc baac baamh mienh naaiv ninh mv haih ei jienv, maaih deix ninh oix zoux ninh mv haih zoux. Mv baac nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, ninh laengz jienv nyei, ninh ei jienv ninh zoux nyei. Weic naaiv Yo^han Sou da'faam zaang 18 yiemc gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh zungv dingc jienv wuov dauh nyei zuiz, laaix ninh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn. Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv oc, meih mv sienx kaux Tin-Hungh zuqc dingc zuiz. Sienx kaux Tin-Hungh mv zuqc dingc zuiz. Hnangv nor nor meih sienx kaux Tin-Hungh meih mv zuqc dingc zuiz. Meih mv sienx kaux Tin-Hungh meih zungv zuqc dingc zuiz. Ninh nyei waac hnangv nor gorngv, ninh daaih ei jienv wuov nor zoux. Naaiv naaic bun cing mbuo mangc taux nyei, Tin-Hungh ninh mv goiv yienc, ninh nyei waac naaic mv goiv yienc. Maaih leiz gorngv se gorngv meih mv sienx kaux Tin-Hungh daaih zuqc dingc zuiz. Sienx kaux Tin-Hungh daaih mv zuqc dingc zuiz. Daaih hnangv nor hnangv nyei, daaih mengh nyei naaiv oc. Weic naaiv setv mueiz oc, mbuo mangc taux mbuo se zeix daaih nyei mienh, zuiz-mienh, zanc-zanc yienc, zanc-zanc zuqc yienc. Mbuo zuqc yienc oc. Weic zuqc mbuo zuqc gorngv, Ziouv aah, tov Ziouv yienc yie. Yienc mbuo, mbuo haih zuangv Tin-Hungh camv jienv faaux, mbuo zuqc yienc. I^saa^yaa gorngv, mv baac orqv mienh hnangv koiv nyei wuom mietc mingh mietc daaih, maiv haih yiem dingc. Wuom-laangc baetv cuotv wuom-bamc caux laih hopv nyei wuom-njoqc. Naaiv yiem I^saa^yaa Sou 57 zaang 20 yiemc oc, bun mbuo mangc taux naaiv naaic waac-meiv bun mbuo mangc taux zuiz-mienh orqv mienh naaic hnangv wuom nor nyei. Wuom naaic ninh mietc mingh mietc daaih, mietc mingh mietc daaih. M'deix wuom-bamc la'haaix mv baac mietc mingh lauh deix, mietc lauh deix lauh, wuom-bamc mv baac haih nzengc deix nyei. Mbuo buatc oc, mietc da'yietv jiex nor mbuo buatc hnangv koiv nor, mbuo buatc mingh taux koiv nor, maaih norm baav dorngx maaih nie ga'ndiev camv nor, norm dorngx koiv wuom la'hopv gorx. Mv baac mbuo mingh taux koiv-hlen dorngx nor mietc ziex baeqv hnyangx, ziex cin hnyangx nyei dorngx oc. Liemh deix dorngx koiv nyei wuom mietc mingh mietc daaih gorx, sai-ziou zungv mbopv baeqc nyei. Wuom daaih nzang gorx mbamv mbuov nyei jiex daaih norm, mv gaengh lauh naaiv yie mbuo mingh taux norm koiv nor, mangc wuom daaih gengh se hnangv gingx nor mbamv mbuov nzueic gorx mv fungc aqv. Mv maaih yietc wuom-baamc. Mv gunv koiv ndongc haaix mietc daaih ndongc haaix hlang mv baac buatc koiv mbopv baeqc nyei. Liuz yie mbuo aengx mingh ganh norm dorngx oc, koiv mietc daaih yietc nzunc buatc wuom huotv jieqv nyei, sai-ziou yaac huotv jieqv nyei. M'daaih yiem naaic mv leih doic ndongc haaix go oc. I norm dorngx koiv-nzou dorngx koiv naaic hnangv nor. Yie gorngv nyei eix leiz naaiv, naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo zuiz-mienh, zeix daaih nyei mienh, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac zanc-zanc mietc mbuo, zanc-zanc nzaaux mbuo, zanc-zanc nyienc mbuo. Mietc lauh deix nor mv gunv gorngv oc, wuom-baamc mv baac haih nzang deix nyei. La'hopv nyei wuom, wuom-njoqc nyei dorngx yaac haih nzengc deix nyei. Mbuo zuqc hnangv nor nyei, mbuo maiv haih kaux oc baamh mienh. Mbuo haih kaux Tin-Hungh hnangv. Ging-Sou ninh gorngv, mbuo maiv dungx kaux zoux hlo nyei mienh, maiv dungx kaux baamh mienh, weic zuqc ninh mbuo se kaux maiv duqv. Singx Nzung Sou 146 zaang da'3 yiemc. Maaih deix kaux jien, maaih deix kaux hungh, maaih deix kaux gong, maaih deix kaux ziex nyungc, maiv maaih dauh kaux duqv deix naaic. Mbuo kungx haih kaux maiv goiv yienc nyei Tin-Hungh nduqc dauh, dongh haih wuonv. Naaiv naaic hnangv nor, baamh mienh ih hnoi oc, baamh mienh ih hnoi oix meih mbuo. Baamh mienh ih hnoi a'hneiv meih mbuo, njang hnoi nzorng meih mbuo. Baamh mienh hnangv nor, baamh mienh ih hnoi ceng meih mbuo, njang hnoi daanh meih mbuo. Mbuo zuqc hiuv duqv naaic nyei. Maaih deix gorngv, meih mv gunv gorngv ninh mbuo gorngv taux haaix nyungc ceng taux meih baac, ih hnoi ninh mbuo ceng nyei, njang hnoi ninh mbuo haih daanh meih nyei. Ih hnoi ninh mbuo njiec bun meih, njang hnoi ninh mbuo haih nzorng meih. Baamh mienh naaic ninh mbuo hnangv nor, hnangv ninh mbuo zoux nyei bun Ziouv oc, hnangv yie gorngv nor, Yesu ninh mbuo ganh duqv zoux oc, bieqc gaengh, bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh, Hosanna, Hosanna. Mbuo mangc Ging-Sou maah, yiem wuov Matv^tai Sou 21 zaang da'9 yiemc wuov. Liuz jiex mingh i ziex hnoi hnangv, maaih hnoi heuc mienh daix Yesu, ding ninh nzaangc jaax, ding ninh nzaangc jaax. Lugaa Sou 23 zaang 21 yiemc. Daaih dongh norm buoqc zaangc aac. Baamh mienh nyei hnyouv ndongc naaiv tiuv ndongc naaiv siepv oc. Zoux mbuo mv duqv a'hneiv gorngv mienh ceng, mienh daanh, mienh gorngv mbuo hnangv nor fai mv jienv. Mbuo nyei orn-lorqc, yie gorngv mbuo nyei orn-lorqc mv zuqc bangc kaux mienh. Mbuo nyei orn-lorqc naaic zuqc bangc kaux Tin-Hungh. Mbuo maaih nyei orn-lorqc mv zeiz gorngv yiem dongh mbuo ga'hlen nyei sic. Mbuo nyei orn-lorqc naaic yiem Tin-Hungh. Mbuo maaih nyei njien-youh, mbuo maaih nyei orn-lorqc naaic zuqc yiem Tin-Hungh. Mbuo maaih nyei jaax-zinh naaic mv zeiz yiem mbuo maaih nyei. Mbuo maaih nyei jaax-zinh naaic dongh yiem mbuo sienx wuov dauh Tin-Hungh. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux dongh mv goiv yienc wuov dauh Tin-Hungh. Naaiv bun mbuo mangc taux jienv nyei Tin-Hungh ninh maiv goiv yienc. Ninh nyei juoqc setv maiv goiv yienc, ninh nyei mouz deic maiv goiv yienc, ninh nyei waac yietc liuz maiv yienc. Mbuo horpc zuqc bungx hnyouv ninh, dongh ninh mv goiv yienc wuov dauh Tin-Hungh. Mv dauh Tin-Hungh naaiv ninh yietc liuz mv goiv yienc. Ninh ganh gorngv, Yie Ziouv maiv goiv yienc. Weic zuqc Yesu gorngv ninh a'hnoi ih hnoi yietc liuz maiv goiv yienc. Haaix nyungc yienc jienv mingh nyei kaux mv wuonv lorqc. Mv baac kungx dauh Tin-Hungh ninh mv goiv yienc, mbuo haih kaux duqv wuonv. Yiem naaiv seix zaangc nyungc-nyungc yienc jienv mingh. Mbuo buatc taux maaih ga'naaiv maiv mingh, maaih ga'naaiv daaih daaih. Mv wuonv nyei sic gengh camv gormx mv fungc aqv. Mbuo yietc camv maaih nyungc baengc, yietc camv maaih nyungc baengc. Yietc camv maaih nyungc mienh hanc, yietc camv maaih nyungc mienh hengx, yietc camv maaih nyungc yuoqc mienh, yietc camv maaih nyungc diux kuangx mienh. Maaih camv gorqv. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo jiu-baang mienh, se gorngv mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac ziangh, ei jienv Ging-Sou waac zoux, mv gunv haaix camv aqv baac, mv gunv mbuo yiem nyei guoqv hnangv nor baac, mv gunv mbuo nyei laangz zong mienh hnangv nor baac, mbuo haih sienx wuonv mv dauh dongh mv goiv yienc mv dauh Tin-Hungh. Yiem mv goiv yienc, mbuo buatc taux nyungc-nyungc yienc jienv mingh nyei, mbuo sienx Yesu haih wuonv yiem wuonv nyei gorn-ndoqv. Yesu ninh mv goiv yienc yietc liuz, ninh nyei fiem-fingx maiv goiv yienc, ninh nyei juoqc setv mv goiv yienc. Yesu zoux wuonv nyei gorn-ndoqv yiem goiv yienc nyei lungh ndiev. Mbuo haih sienx mv goiv yienc wuov dauh Tin-Hungh. Yiem mv wuonv nyei lungh ndiev, mbuo haih sienx dongh wuonv nyei wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo haih kaux dongh mv goiv yienc nyei Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv gorngv ga'nyiec, ga'hlen, laangz, deic-bung, lungh ndiev maaih haaix nyungc ndanc dongz, mbuo haih souv duqv wuonv yiem Tin-Hungh, yiem ninh gorngv nyei waac, yiem ninh nyei maengc, yiem ninh nyei juoqc setv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei waac. Laengz zingh yie mbuo sienx dongh maiv goiv yienc wuov dauh Tin-Hungh. Mv dauh Tin-Hungh naaiv mv zuqc maaih haaix nyungc tipv, mv zuqc maaih haaix nyungc jaa, mv zuqc maaih haaix nyungc zorqv cuotv. Meih yietc liuz dunh yunh. Meih nyei za'eix dunh yunh, meih nyei juoqc setv dunh yunh, meih gorngv nyei waac dunh yunh, meih mv maaih haaix nyungc zuqc yienc. Yie mbuo gengh mbuoqc horngh, Zaangc Diex. Meih zeix yie mbuo daaih, meih laauc yaangh bun yie mbuo hiuv duqv taux meih. Mv gunv gorngv yie mbuo cong-mengh, yie mbuo wuonh zaang hnamv maiv zaaic, mv baac laengz zingh Ziouv meih laauc yaangh meih ganh Tong taux meih zeix daaih nyei bun yie mbuo nyei m'zing duqv buatc benx pou-tong nyei laauc yaangh. Meih laauc yaangh yie mbuo, bun taux yie mbuo yiem meih nyei Ging-Sou gorngv taux meih nyei juoqc setv, gorngv taux meih fiem-fingx, gorngv taux meih ganh zoux nyei sic, meih gorngv nyei waac. Lengc jeiv yiem meih laauc yaangh tong taux Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh. Ninh njaaux nyei, ninh zoux nyei, njaaux taux yie mbuo taux Tin-Hungh se hnangv nor. Bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh hiuv duqv gorngv yie mbuo zaangc hnangv nor zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Yie mbuo zuqc hiuv duqv yie mbuo zaangc nyei Zaangc Diex. Laengz zingh oc Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yesu daaih fih zuiz, Yesu doz benx baamh mienh. Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem Giduc nzoih nzengc, zeiz mbuo wuov dauh Ziouv, zuov mbuo nyei Njoux Ziouv. Yiem nzueic nyei njang-laangc zipv nouh nyei fiem-fingx, daaih benx dauh baamh mienh weic zuoqc yietc zungv zuiz-mienh. Yesu buangh nzengc doz, buangh nzengc baamh mienh fangx nzengc. Ninh maaih nyei en zeiv, maaih zien leiz buangh nzengc. Ninh siev jienv njang-laangc njiec naaiv norm baamh gen. Ninh zuqc siou kouv naanc weic bun mbuo duqv longx. Ninh ndaam mbuo nyei zuiz, ninh daic bun mbuo duqv nziaamv. Ninh zuqc mienh mangc diex, yaac zuqc diex mungv diex kouv. Ninh zuqc mienh camv nqemh, mienh camv maiv zipv ninh. Mv baac haaix dauh sienx yaac zipv ninh zoux Ziouv, benx ninh nyei naamh nyouz, duqv yietc liuz nyei maengc, haih duqv siang ziangh maengc weic sienx kaux Ziouv Yesu. Yesu daaih mietc nzengc Saadaan nyei lingc caux jaax, yaac bun nqoi zuiz-mienh maiv zuqc zoux mienh nyei nouh, maiv zuqc zuiz limc ndouv, duqv bungx nqoi yiem Ziouv. Loz nyei yietc zungv jiex benx siang-zeix daaih nyei, Singx Lingh zoux nyei gong yiem sienx Ziouv mienh nyei maengc. Yesu daaih fih zuiz, ninh daaih weic njoux zuiz-mienh. Giduc weic mbuo daaih, ninh zuqc bienx jienv maengc kuotv. Da'faam hnoi nangh daaih, naaiv se zien kuv fienx. Zuiz-mienh zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Yesu, nzuonx daaih zaangc zien Ziouv, zeiv mbuoqc mbuo dauh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc. Duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.